ileue aneuk muda nyan sika ubeuet iyup raya ateueh. Ka nyoe kan? Ileue 2023, Pak Geuchik. Nyang teubiet geuntot, meutheun inoe. Pajan barô teubiet geuntot, watèe iwoe rumoh poh 12 malam, bai su, tupak, ipo geuntot bunoe ka. Kot dia pukulan, karena raya badan ubit raya. Ikheun lé ureueng tuha dua droe, nyoe sang bagaih lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantong meucrét-crét lagèe cirit. Sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka jadi. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Kaum muslimin sedang pendengar dakwah nyang ulôn peumulia. Bak malam nyang murah raya nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong geubri keupada geutanyoe dua boh nikmat. Di antara laén nikmat iman dan nikmat Islam. Walaupun geutanyoe ada seubahagian nyang tahu makna watée saáh geubaca lé Teungku Imum lheueh seumbahyang. Kiban geubaca lé Teungku Imum, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuudeb kamoe deungon iman. "Wa amitna bil iman." Lé neupeuudeb kamoe, ya Allah, deungon iman. Neupeumaté kamoe, ya Allah, deungon iman. "Wahsyurna bil iman." Lé geupeuudeb lé Allah deungon iman, geupeumaté oleh Allah deungon iman. Juga tameulakée bak Allah beugeubangkét geutanyoe deungon iman. "Wa adkhilnal jannata ma'al iman." Banmandum geutanyoe talakée ureuëng gampông nyoe, beugeupeutamong syeuruga geutanyoe oleh Allah deungon iman. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geubri keupada geutanyoe Walaupun geutanyoe mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, tidak pernah, hantom pernah geutanyoe taduek deungon Rasulullah. Walaupun geutanyoe hantom pernah tameukhém-khém deungon Rasulullah, tapi bak malam nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon beureukat lahé Nabi keunoe di ateueh rhueng donya Allah, maka diikutlah dua boh nikmat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Seulawat beutakaikan salam, sabe-sabe geutanyoe meudoa, tanyoe meungadée keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beugeupeutroklah keupada peunghulu geutanyoe, soe nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keupada keuluwarga-keuluwarga beliau dan para sahabat-sahabat beliau, keupada ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama nyang mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh rhueng donya Allah. Ulama nyoe ibarat seuleumbot óh masa leupie. Ulama nyoe ibarat payong óh masa itôh ujeuen. Ulama nyoe ibarat lampu óh masa leulampu. Bila mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, hana lé lampu lam donya, maka saboh tanda nyoe karab toe deungon kiamat. Tameulakée bak Allah, geutanyoe babandum ureuëng gampông nyang kamoe cinta nyoe, beuseulamat iman geutanyoe watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan geutanyoe beugeuakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai umat-umat Nabi Muhammad, juga Nabi geutanyoe beugeuakui sebagai hamba. Kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada Bapak Geuchik selaku Bapak Presiden nyang na dalam gampông geutanyoe. Kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada Teungku Imum Gampông, yang terhormat, yang termulia kepada Bapak Sekdes nyang na di dalam gampông nyoe, yang terhormat, yang termulia kepada gurée-gurée, abon, abi, abati, walid nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe, yang terhormat, yang termulia kepada Bapak Kapolsek nyang ka trok di teungoh geutanyoe malam nyoe. Tameulakée Bapak Kapolsek nyang teungoh geupimpin dalam gampông geutanyoe supaya gampông geutanyoe beuaman, keu nyoe Bapak Kapolsek. Nyoe peureulée budé droeneuh mak, kadang kala meunoe mupake ngon lakoe, lakée budé bak Kapolsek. Kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat, yang termulia kepada seluruh aneuk muda nyang na di dalam gampông nyang ulôn cinta, dan ketua pemudi aneuk dara nyang ka teuduek ikeue lôn bak malam nyoe. Aneuk muda nyoe ibarat pliek lam uroe tarek. Mak, na neuteuoh aneuk muda pliek lam uroe tarek? Ibu-ibu ada pernah ambil buah kelapa? Nyan neucok boh u droeneuh, neupeugét, neuplah, lheueh nyan neuku, neupeugét keu pliek. Pliek nyan neuadée lam uroe tarek. Bak watée pliek nyan ka neuadée lam uroe tarek, neucok pliek nyan putra tapeugét, tatagun kuah pliek. Bak watée ka tatagun kuah pliek, nyan pliek nyan hana bée phong. Meunan kheueh aneuk muda nyang na lam gampông nyoe, idih hana imat bée phong. Nyan neukalon bak malam nyoe mak nyang meutuwah. Geupeugah lé Pak Geuchik bunoe bak lôn dua uroe nyang ka u likot nyan. Ipeudeuh-peudeuh dong aneuk muda teungku bak ipeugét panggong geuntot-geuntot iteubiet. Matam lakée bak Allah aneuk dara ngon aneuk muda gampông nyoe mak nyang meutuwah. Nyoe na aneuk dara nyan saboh neujok saboh sapo ju. Keu nyoe aneuk muda. Bèk mameuhai that, dua-dua manyam jok ju. Sayang teuh neukalon malam nyoe cukôp lagak panggong ipeugöt. Na ipeuduek bungong-bungong lom neukalon. Nyan ban lheueh na bungong janda bolong mantong inoe. Sang hana lé janda bolong. Tapreh dua uroe teuk duda bolong teubiet. Nyan Pak Geuchik. Kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat, yang termulia kepada operator sound. Nyan operator sound nyan ngon lôn tuan cukôp lagak geusetel sound malam nyoe neukalon. Meukupang su cukôp lagak. Bila malam nyoe hana lôn bi kata penghormatan, geuék Pak Geuchik bunoe hana geubi kata penghormatan, bah lôn bi malam nyoe. Bila hana lôn bi kata penghormatan, justru malam nyoe lôn hana pat peugah haba. Keu nyoe Pak Geuchik? Pak Geuchik geu-eu mantong nyan. Kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada mak-mak, adik-adik yang ka berhadir nibak malam yang murah raya nyoe. Kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada aneuk-aneuk santri yang ka teuduek empat ujong meulasah. Nyoe bèk ilèe woe-woe, eunteuk tawoe. Mak yang meutuwah, abi yang berbahagia. Mak, malam nyoe peue poh tawoe? Neujaweueb habéh tinggi-tinggi gob inoe di ateueh panggong. Droeneuh cuma jaweueb mantong. Neujaweueb peue poh tawoe malam nyoe. Poh 3, ék neuduek. Nyang beutôi, nyan Pak Geuchik, nyang woe awai bèk bi péng BLT. Nyang woe awai bèk bi péng bansos, kho aneuk muda. Cok buku saboh catat. Nyang awai woe tuléh jok bak Pak Geuchik, beurati gobnyan watèe geujak cok péng BLT, nyan droeneuh awai neuwoe bak dakwah uroe nyan. Hana meurumpok péng BLT. Maka bèk woe-woe. Droeneuh mak, dua uroe nyang ka u likot kon ka hék, keu nyoe kan? Na hék. Ilôn biasa lôn peugah haba nyoe panggong hana pakai. Neumeuturi ilôn ju malam nyoe, neu-eu raya panyang itam keuh lagèe nyoe ilôn. Nyang ka neuimpi-impikan keu nyoe. Nyan uroe nyan Pak Geuchik ataupun dusun ataupun kawur ka geutelepon lôn. Seubeuna jih acara karab hana jadi. Nyoe lagèe nyoe keuadaan. Alhamdulillah, malam nyoe acara tameulakèe bak Allah beujroh, beusampoe abéh lé tabaca doa nyoe beujroh mandum. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Mak, dua uroe ka neupéh-péh, ka neupeusapat péng nyoe. Nyoe kan? Nyan malahan lakoe-lakoe neudhun keu nyoe. Nyoe kan? Abang, ada apa sayang? Ho tajak? Hai peue ho tajak? Hana teupeu. Geupeugah pengumuman hai pat meulasah hai puta. Kepada mak-mak nyang meutuwah, abi-abi nyang berbahagia, itanyoe tanggai 17 Maulud. Nyoe i Pak Geuchik, i gampông lôn Pak Geuchik, bunoe ibagi péng BLT untuk khanduri Maulud. Droeneuh na geubagi lé Pak Geuchik inoe untuk khanduri Maulud. Nyoe neucok péng nyan, nyoe khanduri keu Pak Jokowi untuk nyan péng. Man alhamdulillah, göt that akai Pak Jokowi kali nyoe, ya. Keu nyoe Pak. Péng bansos sabe geubagi geutanyoe. Péng BLT. Maka deungon geujok péng nyan beujeumot-jeumot neujak dakwah. Beujeumot-jeumot lé geutanyoe takhanduri Maulud. Bèk neujok péng BLT hai Pak Geuchik nyan, cok péng nyan jak bloe kanot. Cok péng nyan bloe ambal. Watèe khanduri Maulud boh iték sagai saboh. Bèk meunan. Hai mak. Droeneuh ka na neupakat lakoe kan? Na kan? Na neupakat lakoe nyoe. Nyan lakoe droeneuh teuka na Honda saboh nyan. Hai bèk ilèe taneuk peugah meusu Honda nyang paleng lagak. Oh, Super John ka na i rumoh meusaboh. Na kan? Oh, hana Super John Teungku. Honda Vespa ka na. Nyan geucok lé lakoe Honda Vespa Teungku, geupeudeb Honda Vespa Pak Geuchik. Cok Honda nyan. Maté. Geupeudeb sideungoe teuk lé lakoe. Ka udeb. Nyan ureueng inong sika siap. Kiban siap Teungku? Ya, ha? Meunoe ureueng inong lé. Cok jak bak mari Teungku nyang tuha-tuha sika keubah cukup lagak inan. Cok i dalam putra Teungku tacok nyan ija, bajée daster, lheueh nyan pakai, nyoe putra na ni mak, jilbab. Nyan watée pakai jilbab Pak Keuchik na pruh lom. Ha, meunoe pruh hai mak hai, ha? Hai Teungku, pakon neutuoh, hai ka sisabe kukalon. Pat neukalon bak peurumoh nyoe kon. Nyan dang bak kaca nyang ureueng inong sikana nyan lakoe teungoh geupeusu'um Honda deh, Honda karab beh minyeuk bak geupeusu'um. Nyoe nyan tideh hana patéh. Nyan ureueng inong geudong bak kaca, meunoe nyang kaca, hai kaca. Ha, nyoe bulée kuneng nyoe sikreh nyoe. Arab kreh. Boh teuk lén putéh watée bak jalan moto. Arab. Lheueh nyan cok beudak. Nah, Pak Keuchik model. Cok beudak. Lheueh nyan cok lip, ha? Nyang peugah meunoe lôn kalon, ha? Mah, mah. Nyang model meunan jak. Nyan lheueh nyan si cok tah, tah sikana Pak Keuchik saboh. Tah uroe nyoe Teungku bebe koper tah. I dalam lhèe pu, wallahu alam, lhèe tikoh maté. Jaroe si ka meupeugöt meunoe, cikok lagèe ureueng lumpuh, Pak Keuchik. Nyan ban jaroe. Tilop lhèe inci panyang, nyan ban geudong. Jak meunoe, teng, teng, teng. Nyan awak meukat eungkôt Teungku i pasai, ataupun awak sisi leumo, nyan kon ateueh si leumo ikalon lé. Ikalon kak nyan ka paloe, kak nyan ikheun bak ngon, "Hai, hai, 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 kok mantap barang." Ikheun lé ngon di sampéng, nyan cukôp mangat takeureuja, peurumoh gob lakèe keureuja limpa. Maka mak beugöt-göt neupakai pakaian, bèk runyoh kamoe awak meukat-meukat eungkôt, nyoe. Malahan awak meukat-meukat eungkôt Teungku trok nyan awak meukat eungkôt si jaroe-jaroe tu si bak meukalon ata nyan. Han takalon mubazir. Kana reukeu. Maka beugöt-göt mak droeneuh watèe neujak beulanja khauri maulud. Malahan uroe nyoe takalon lom ureueng inong na daerah-daerah gob ideh kalon jaroe lôn. Lakoe si hana jak lé Teungku jak mè bu mulod. Bak peurumoh, "Hai bang, nak mè bu mulod u meunasah. Bang Ali jih sabe-sabe ka mè bu mulod. Droeneuh hantom peureunah, ka dua goe ka mulod i meunasah, meusigoe tahana tom deuh droe. Hai, ka beudôh kajak kah ju." Peutat le, ijèe péng kali kujok bunoe. Na ka teupeu, u 20 bak bunoe ka kuék keunoe, ka u bulèe-bulèe dada kutali. Ka keuh nyoe neupeugah lagèe nyan. Beudôh tanyoe jak. Ha, jak ka. Ilhaju jilbab inoe sikrek, ha. Jilbab meunoe le. Uram ôk di uluwa. Geutanyong lé Teungku Imum. "Hai Kak Mah, jilbab ho?" "Hai nyang pat tulèe, ôk pakon deuh?" Alah, meu'oh noe pi mantong. Hai mak, sikrek ôk neupeudeuh nyang bukan pada mahramnya, 70 thôn lam neuraka, neuduek. Sikrek ôk neupeudeuh 70 thôn lam neuraka, neuduek lam neuraka sidroe nina. Man bayangkan nyang lagèe-lagèe nyan rumoh Teungku empat, biasa tanyoe rhom broh watèe beungoh meunoe. Nyang ta-eu bajèe daster Pak Keuchik, tumboh blah noe blah deh. Beutôi. Nyan bulèe geutik Teungku nyambe keumang ka. Ya. Nyambe keumang bulèe geutik ka. Lé hana malèe geuh lé phon. Coba nyang toe-toe rumoh, tapi ureueng inoe bèrèh-bèrèh Pak Keuchik. Nyoe Pak Keuchik meunan peugah bak lôn, "Kok ma, ureueng inoe cukôp mantap-mantap." Nyoe hana mantap, hana neuduek bak ikeue lôn malam nyoe neukalon. Nyan trok u keudè keuneuk bloe manok segala macam kan? Ha, bloe manok tanyoe. Malahan uroe nyoe Teungku bloe manok piléh-piléh, Pak Kapolsek. Manok uroe nyoe, manok teungku, manok tinggi-tinggi uroe nyoe le ureuëng bloe. Nyan ci jak u keudè teungku neu olahraga. Watée neutanyong padub manok nyoe, ipeugah nyan 80 ribée. Hai, meuhai that lagoe. Na nyang murah. Ikheun lé awak meukat manok, na ipat nyang tinggi-tinggi jih jeuet. Kiban manok tinggi-tinggi, manok tinggi-tinggi nyan watée tacok ngon olahraga, rhot bak binéh raga, hai plueng. Tinggi-tinggi jih. Nyoe manok gampông teungku, meunan rhot olahraga, na pu talek meusaboh pasai. Hak keu manok nyan khauri mulod peugah tik tanyoe cinta kepada Nabi. Hai mak, soe nan Nabi Muhammad? Muhammad. Padub boh nan Nabi Muhammad? Apalah, padub boh nan Nabi Muhammad? No. Padub boh? Ci ék keunoe kubi, nyan ban lah seugar. Ha, ci ék, padub droe nan Nabi Muhammad? Siat Pak Geuchik beuh, 5 minét. Ka aneuk miet nyoe hana teungeut aneuk miet nyoe Pak Kapolsek, siat pu tapeugét tanyoe. Ayo aneuk muda. Ka. Padub droe nan Nabi Muhammad? Nyang ureueng inong lé phon. Nam. Ah, soe-soe nam? Ci, ci, ci. Ah, keunoe watèe padub droe nan Nabi Muhammad? Sidroe, ci ék keunoe, soe-soe? Lé peugah sidroe, ka hana jijak jaweueb. Muhammad tok. Oh, malam nyoe kubi lom padub boh teuk nan Nabi Muhammad, ci deungoe. Nan Nabi Muhammad nyang peurtama kai tamong lam ulèe. Nyang keudua Ahmad. Putra nyang keudua Ahmad. Nyang keulhèe Taha. Nyang keupeuet Yasin. Nyang saboh teuk Abu Qasim. Ah, ci, ci, ci. Nyang peurtama Muhammad, nyang keudua Ahmad, nyang keulhèe Taha, nyang keupeuet Yasin. Man teungku beutôi nan Nabi nyan Taha ngon Yasin? Man beutôi nan Muhammad ngon Ahmad? Beutôi. Nyoe kon nan Nabi Muhammad ngon Ahmad, Taha ngon Yasin hana seulaweuet Pak Geuchik. Meuseu contoh, Teungku Imum, Teungku geukheun sigoe bak aneuk muda. Aneuk muda, nyoe malam nyoe malam dakwah. Ka ék eunteuk ka seulaweuet keu Nabi laén sigoe, geudeuh puta geupeugah lé Teungku Imum. Oke, ibeudôh aneuk muda gampông nyoe Teungku isilak bajèe. Oke, pakai reudak lagèe lôn-lôn bunoe. Oke, ci kheun sigoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikheun. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Seuôt itanyoe mandum, dudoe balek hana geuteupeue Pak Geuchik. Sallallahu ala Yakub. Man kiban jaweueb droeneuh? Hak keuh, sallallahu ala Yakub. Eh, cocok. Han cocok ataupun kon meunan aneuk muda geupeugah lé Teungku Imum, "Hai aneuk muda, ék com lasah ya azan." Ibeudôh teuk aneuk muda ya azan keu nabi laén. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kak Limah seunang that di samping cukup lagak that su. Ibalek bak ujong bacut teuk. Asyhadu anna Daud. Geudeungoe lé sampoe rumoh ka paloe ka azan keu Nabi Daud goyong. Geubeudôh Teungku Imum ngon Pak Geuchik geupeudeb honda. Trok yue meulasah geutumpang keuieng aneuk muda siat hana jeulaih meulasah kudeh lampôh jih geurup. Geucok aneuk muda nyan, "Hai, soe yue azan keu nabi laén kah?" Ubena ka ubenoe ka rayeuk mantong asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, trok uroe nyoe asyhadu anna Daud ka azan. Geucok lé Pak Geuchik aneuk muda lam kulah geuti. Geubeudôh Teungku Imum teungoh geupiep-piep rukok, geucok meulasah, meulasah geutot. Ancô Teungku azan keu nabi laén. Han salah cit, tapi bèk neuazan-azan keu nabi laén. Jeuet, tapi bèk nyang ka geufatwakan lagèe nyan azan. Bèk tanyoe Teungku galak-galak droe. Maka Nabi Muhammad Teungku tapeumulia lagèe tanyoe lagèe bak malam nyoe. Meunan cit aneuk muda, droeneuh hias panggong lagèe malam nyoe cukup lagak. Walaupun aneuk muda na nyang ikat lagèe nyoe, ha, neuikat lagèe nyoe. Ya, model diikat lagèe nyoe. Nyan ileue aneuk muda, nyan sika ubeuet iyup araya ateueh. Ka nyoe kan? Ileue 2023 Pak Geuchik. Nyai teubiet geuntot, meutheun inoe. Pajan barô teubiet geuntot, watèe iwoe rumoh poh 12 malam, bai sut, tupak, iko geuntot bunoe ka. Rupanya sisa bunoe, hana habéh teubiet. Nyan watèe ikat neukalon, ya, watèe ikat. Ileue sikai treun karena aneuk muda, kon aneuk muda inoe gampông laén. Nyan bajèe sit bajèe pas. Taloe kuing cap buya. Ipatu, ipatu Amko, keunong topi, topi Marlboro cap. Ikat, ya, ikat meunoe. Peuruncun sikadeuh u luwa. Ngon sikana HP, ha, kana HP saboh. Nyan ipoto laruhung, laruhung peuruncun ipoto. Kolor biôk teuk keuneuk putôh tinggai beuneung. Icok Teungku ipoto. Cuk. Apalagi uroe nyoe kirém bak Facebook, ilek, cuma ikirém. Ikalon lé Dek Maya ngon Dek Fitri. Mantap. Wah, mantap punggong ipoto. Itanyoe asai model-model nyang aneh-aneh bacut nyoe ka viral. Ya kan? Aneuk viral janda bolong jameun. Ureueng inong aneuk-aneuk geurhot lam paya bagaih mita janda bolong. Ikamoe beureukan aneuk viral batèe giok Pak Geuchik. Tineuk aneuk sapo trok-trok bak taku batèe giok, trok-trok bak pusat batèe giok. Alah ilikot punggong hana batèe giok. Tanyoe tayuhing lai go giok. Nyan, asai iji asai na bacut nyang model nyan sika viral. Nyoe aneuk muda, nyoe tapeugöt panggong lé geutanyoe. Hana peue peugöt ju. Geupak geuchik geupeugah bak lôn meunoe aneuk muda dua uroe kai keureuja, alhamdulillah, lôn seunang até lôn mak nyang meutuwah. Beda ngon gampông-gampông laén takalon aneuk muda inoe neukalon pat iduek ideungoe dakwah malam nyoe Teungku mak. Itanyoe nyang toe-toe rumoh ék na geujak na. Na inoe na mandum na jak. Sayanglah kepada anak muda. Nyoe aneuk muda nyoe keuh bila aneuk muda tapeuleueh rot keu Teungku, nyoe panggong akan berhasil. Bila aneuk muda tapeuleueh rot keu, nyoe meulasah nyoe akan göt. Bila ureueng tuha tapeuleueh rot keu, meulasah soe. Contoh. Ibeudôh aneuk muda Teungku. Ipeugöt panggong neukalon, cukup lagak neukalon. Lampu-lampu itoe pasang. Geubeudôh teuk ureueng tuha-tuha, reutak-reutak kamoe Teungku Imum. Nyoe meupanggong hana óh dong, geuék Pak Sekdes sampéng, ék Pak Geuchik sagoe blah déh, ék Teungku Imum sagoe blah déh, panggong geukheun lé Pak Sekdes Pak Geuchik, bèk neuduek sampéng nyan rhot kèe Pak nyoe. Meubungong ék geubeudôh ureueng tuha gak lakèe bungong sampéng nyan. Assalamualaikum. Na bungong siat. Oh, bungong janda bolong. Neucok ju bungong, geubeuet lé Teungku Imum sidroe geumé geukeunoe Teungku, geucok Pak Geuchik hai ubeuet lé Teungku inoe teuduek geuinoe. Trok keunoe geuphab ju inoe Teungku, geukheun lé Pak Geuchik, pakon ka neuphab Teungku Imum? He that. Tapi aneuk muda, ha, cok, cok. Oh, assalamualaikum, neubi bungong siat. Keupeue bungong? Teumalam dakwah han teupeu. Ha, cok bungong tu. Saboh, dua boh, lhèe boh, peuet boh, limong boh, nam boh, tujoh boh, lapan boh bungong ipeuduek dikeue. Ya tu lah aneuk muda. Nyan nyang bi kode etik si aneuk dara. Aneuk muda, nyoe cara peuduek bungong kan, inan saboh, inan saboh, inan saboh. Tapeugöt meunoe bacut nyan taboh lampu kela-kela klip. Nyan mantap. Oh, nyoe cit. Maka aneuk muda ngon aneuk dara Pak Geuchik kompak. Maka aneuk muda ngon aneuk dara gampông nyoe, nyoe kompak that-that malam nyoe neukalon. Nah, nyan pat nyang dong bak jalan sat nyoe putra ikheun bak meunoe. Woi, bèk teuga that kamoe moto, bèk teuga that kamoe moto. Bèk teuga dakwah, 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 dakwah. Ah, neukalon. Man, na neukalon. Gampông laén hana tong pernah jak dong bak jalan. Ka peuduek, han ka peuduek kuta ni keudeh. Nyan bunoe trok lôn mak nyang meutuwah keunoe. Nyan aneuk muda sakai peuduek nyan. Nyan ureueng meukat kacang sit, bi kacang kai bunoe. Geuyue meudoa bunoe, neumeulakèe beumudah raseuki, gobnyan mudah raseuki. Tameulakèe beumudah raseuki, bèk ék waji. Ipreh lôn nyang meutuwah, mak nyang meutuwah. Ha, ban. Lheueh ipeugét panggong lé aneuk muda malam nyoe, ka jeuet lôn dong lôn inoe nyoe, kok mangat adak lôn grop-grop mangat nyoe, patah hom, Allahu a'lam nyoe. Kadang kala na lubang buaya ipeugét inan, ha, teuoh nyoe. Maka udeb jak u likot, yo, kan. Lheueh neuundang, lheueh neupeugét panggong, undang aneuk yatim. Santuni anak yatim, Teungku. Na santuni anak yatim bunoe? Na santuni anak yatim? Na, alhamdulillah. Sayangkanlah kepada anak-anak yatim, pakon? Rasulullah anak nyang yatim. Rasulullah mak nyang meutuwah, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi meuseukén, hareuta hana. Adak na hareuta, ayah neukeubah saboh jariah, limong boh unta. Rasulullah mak lam kandongan ka yatim, hana geuteumé ngieng ayah. Rasulullah hana geuteumé ngieng ayah. Itanyoe watée saát ka lahé, tateumé ngieng ayah. Walaupun ayah na nyang jak bak moto teungoh malam, jak poh 8, woe poh 8 malam. Adak na ayah nyang ék jak tupah lam blang gob, tapi watée diwoe Teungku takalon pat ma. Toh ayah lôn nyan pat ayah, tapi Rasulullah mak nyang meutuwah hana geuteumé kalon ayah, hana geuteumé kalon wajah ayah, tapi Rasulullah cinta kepada anak yatim. Maka uroe nyoe, Pak Geuchik, uroe nyoe anak-anak yatim lam saboh gampông hana lé soe sayang uroe nyoe, pakon? Iblih uroe nyoe icok tanoh iboh bak ulée aneuk yatim. Pakon icok tanoh iboh bak ulée aneuk yatim? Ureuëng kaya-kaya nyang na lam gampông Teungku han ék geukalon lé keupada anak yatim. Maka tanyoe ureuëng gampông nyang tuha-tuha, nyang muda-muda, watée neuseudeukah keu aneuk yatim, gusuk bak u. Gusuk bak ulée supaya tanoh nyang iboh lé Iblih akan rhot Teungku nyang meutuwah, maka meurasakan sayang. Hai mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, uroe nyoe lé geutanyoe tacok péng 10 ribée takeubah. Uroe nyoe hai mak neucok péng 100 ribée. Tanyoe bunda-bunda nyang guru-guru gaji 1,5 juta. Cok péng nyan 500 ribée, bloe manok. Sithon sigoe acara lagée nyoe, han tateumé lé acara-acara thon ukeue. Hai mak, lôn peugah saboh kisah. Bak watée nyan, sidroe ureuëng kueh kubu. Ka tuha, óh na tingkat, óh tingkat Teungku Imum ka. Ureuëng kueh kubu. Di ureuëng kueh kubu nyoe dua geupakat ngon. Bila na ureuëng meuninggai lam saboh gampông, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sidroe ureuëng ka geuwoe bak Allah, syedara geutanyoe Pulan bin Pulan. Beudôh ureuëng nyang kueh kubu jak cok cangkôi. Ha, meunoe cok cangkôi geujak, nyoe kan? Ha, meunoe jak. Nyan cok cangkôi jak teuk keudeh bak kubu. Bak watée trok bak kubu, nyan geukueh teuk kubu. Kueh kubu. Watée saát ka lheueh kueh kubu, di teungoh-teungoh nyan Teungku, grah. Na geukalon rumoh ureuëng kaya sampéng, geukheun bak ngon geuh, "Hai, tabeudôh tajak bak rumoh ureuëng kaya nyan talakée ié saboh glah." Maka ureuëng nyang na lam kubu bunoe geutarek lé ngon u ateueh. Beudôh jak keunan bak rumoh ureuëng kaya. Watée trok bak rumoh ureuëng kaya, "Assalamualaikum." Prak, geubuka pintoe. "Waalaikumsalam. Ada apa?" "Neubi ié saboh glah. Lôn cukôp that grah." "Hai. Gata pat trok nyoe?" "Kamoe barô meuteubiet lam kubu nyan." "Man peubuet gata lam kubu?" "Kamoe teungoh meukueh-kueh kubu." "Man soe nyang meuninggai?" "Nyang meuninggai ureuëng seubeulah." "Hai nyoe ureuëng gampông seubeulah meuninggai, kon bak ureuëng nyan ka lakée ié. Peue pasai keunoe bak rumoh lôn?" "Hana ié, beudôh jak woe." Dudoe geuhôi lé ureuëng kaya nyan, "Hai aneuk muda, kon meunan tapreh lôn lé siat. Oke, geugunci pintoe lé ureuëng kaya nyan. Lheueh geugunci pintoe geujak teuk. Di teungoh peurjalan geukheun, "Nyoe jeuet lôn kueh mantong." Geubloe timphan dua boh lé ureuëng kaya, geumat, ipike lé ureuëng tuha dua droe bunoe, sang-sang teungku ka geujok keu awaknyan teuk nyan. Tiba-tiba geujak, "Nyoe jeuet lôn kueh." Nyan eu kriet na model inoe. Daripada geujok timphan saboh teungku, daripada geujok ie saboh glah, geutem jak kueh kubu. Na kriet model nyan inoe. Nah, alhamdulillah. Ka kubeudôh hai mak nyang meutuwah jak trok teukeunong bak kubu. Nyan manyét teungoh seumanoe teungku i gampông. Tanyoe Pak Geuchik biasa ka deungoe seumanoe-seumanoe kan, awak kueh kubu, kueh kubu laju. Ka keuh lheueh nyan, treun ureuëng kaya nyan keunan lam kubu, geucok cangkôi meugeuhambo ti gobnyan, geutakat lé ureuëng kaya. Buet tiga pukulan, kana raya badan ubit raya. Ikheun lé ureuëng tuha dua droe, "Nyoe sang bagaih lheueh sang kubu nyoe." Rupanya 10 boh cangkôi geubeuet meuphèk reubah. Oh, si raya badan, bak taeu bak beuet cangkôi hari keudeh. Rupanya dua boh ka ék lé. Ikheun lé ureuëng tuha dua droe nyan, "Hai, nyang proyek geujok bak tanyoe. Bila hana lheueh kubu nyoe eunteuk, nyoe ka bak tanyoe tanggong, treun." Ka keuh treun sama-sama teungku keunan lam kubu, di ureuëng tuha blaih noe kueh, di ureuëng kaya inoe teungoh, di ureuëng saboh teuk kueh blaih dih teungku. Ah, ka lheueh kueh kubu nyan. Bak watée ka lheueh kueh kubu, geukheun lé ureuëng kaya, "Hai, nyoe tabeudôh taék u ateueh siat." Ka keuh duek teungku bak anoe nyang ceungkot nyan, kaya nyang inan duek. Geucok timphan lé ureuëng kaya nyan, geujok keu ureuëng tuha nyang na dua nyan. Nyoe pat saboh timphan ka priek dua keuh, ilong saboh. Ka keuh pajoh timphan nyan geukheun lé ureuëng tuha nyang kueh kubu nyan, "Ya Allah, neubi keu ureuëng kaya nyoe, singoh watée maté gobnyan, neubi beuseulamat iman, neubi ureuëng kaya nyoe, ya Allah, beujiôh daripada pukulan para malaikat. Ya Allah, neubi keu ureuëng kaya nyoe, singoh ureuëng nyan beujiôh daripada binatang-binatang." Meuteungeut teuk teungku, malée geuteungeut, kareuna ka lheueh pajoh timphan. Maka tanyoe meunoe teungku. Lheueh tapajoh makanan Pak Geuchik teuka teungeut. Nyang peurtama tanyoe pajoh makanan. Nyan lheueh tapajoh makanan ka troe pruet, ka peureulée éh. Lheueh peureulée éh, ka beudôh syahwat, ka peureulée gata nyan. Maka teungku nyoe makanan teungku cit watée trok rakeu keuneuk Pak Geuchik bunoe, nyang trok rakeu tu bunoe, nyoe meutajot ilô jilée. Lheueh pajoh, atret, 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 pingan duek roe na. Masa meu-ulée. Ka keuh lheueh nyan, geupeulumpo lé Allah Taala sang-sang nyang maté nyan, nyang keuh nyan ureuëng kaya nyan. Pakon geuneuk tes bak ureuëng kaya nyan kareuna kriet gobnyan bunoe. Di ureuëng tuha dua droe bunoe geupeuteungeut. Bila hana geupeuteungeut ureuëng tuha nyan dua droe nyoe, watée meu-ôk-ôk ureuëng kaya teungku ka geutampa ureuëng kaya nyan. Contoh sidroe meunoe watée meu-ôk-ôk ureuëng meuseue lam rumoh, ataupun tanyoe-tanyoe ta-eu lam bilék watée meu-ôk-ôk na. Kai meututoe bahasa Inggris. Na ureuëng tuha nyang model meunoe. Geuteubiet lakoe. Kaya nyan tajak. Hai. Hah. Putra roh. Hom, hom rubu. Nyan. Ka keuh bila bak masa nyan teungku. Geutanyong bak ureuëng kaya nyan, "Wahai ureuëng kaya, ma rabbuka, soe Tuhan gata?" Watée hana jeuet geujaweueb nyan, ipo kulét timphan nyang geujok keu ngon gubunur saboh. Rab malaikat, bék ilée neupo hamba nyan. Hamba nyan ka ijok kulét timphan ikhlaih keu ureuëng tuha nyang kueh kubu nyan bunoe. Ka keuh bak masa nyan teungku. Bak watée ka geuneuk tanyong peurtanyaan nyang keudua, maka ikheun lé kulét timphan, "Hai malaikat, han ék lé kutheun, ka teupeu aju kudeh." Nyan kalon mak nyang meutuwah, dum kulét timphan teungku, ék itulông tanyoe óh uroe kiamat. Bayangkan droeneuh mak dibungkôh bu bunoe. Na bungkôh bu bak keuchik bunoe. Bungkôh bu 10 boh, nyan 10 krek kulét timphan, kulét ôn pisang teungoh ipo watée geutakat lé malaikat lam kubu. Lheueh nyan taboh ié aqua, aqua nyan ipo mak teungoh keu droeneuh. Lheueh nyan eungkôt surée, eungkôt sui, eungkôt nyoe ipo mandum singoh. Malaikat bék kapoh cut amulah nyan. Nyoe keuh geukhori mulod geulet manok deureuôh-reuôh reubah watée geulet manok nyan. Bék poh nyan kalon mak, maka beuleu-leu thon ukeue Pak Geuchik. Bék lé ngon ôn, mé ngon dalong-dalong bubé meulasah nyoe ju. Peuduek cong meulasah. Awai mulod teungku nyan ngon dalong, ngon nyoe Pak Geuchik. Nyan hai awai, awai ngon dalong. Bubé noe mak nyang meutuwah hai. Hai, bubé noe mé dalong. Na ngon moto. Hai, daerah Abdya ideh, awaknyan moto Pak Geuchik. Ipeuduek moto teungku 10 boh moto. Mutu Pak Geuchik na moto Pajero. Nyan i sampéng moto Pajero, ilat boh jeruak, boh apel segala macam ilat. I dalam moto ipinah kursi, ipeuduek dalong beuraya. Trok lôn poh 6 uroe nyan hai mak nyang meutuwah mantong imeudike. Dari poh 8 imeudike sampai poh 6, itanyoe dari poh 8 keu poh 12 nyan hai lé musu. Tanyoe kan? Nyan ban teungku mantong imat awaknyan. Coba thon-thon ukeue mak nyang meutuwah, itanyoe beubeuleu-leu ju, nyoe geulakée 10 boh, 20 boh, ingat, nyang geupeugah lé teungku bunoe, nyan ngon ôn nyan singoh lôn akan seulamat. Maka mak nyang meutuwah geutanyoe cinta keupada Nabi. Hebat that malam nyoe neu, ngon umbon ék neuduek droeneuh malam nyoe. Walaupun ikab ijamok, walaupun aneuk dara nyang iduek likot itoh geuntot keu ureueng tuha geucom lé geuteupôh nam leleh. Beureukat geutanyoe tapeumulia uroe lahé na, hai mak. Sigohlom lahé Muhammad keunoe di ateueh rhueng donya Allah, ureueng inong bak masa nyan gohlom hana yum lom. Bila lahé ureueng inong, icok ureueng inong nyan ipoh bak tembok. Bila lahé ureueng inong bak saboh rumoh, icok itik bak jalan, icok moto geuléng igeudam. Pakon? Bék jeuet keu aéb apabila lahé ureueng inong. Maka deungon lahé Rasulullah, maka ureueng inong kana yum. Padub yum ureueng inong uroe nyoe mak? Pak Geuchik, gampông droen padub yum? Oh mai, 15 manya aneuk muda. Ék ka ék. Ha, nyang payah koh haki mita péng, ék a u gata udara. Na nyang 20 manyam, hai mak. Nyan 20 manyam nyang meuh nyan teungku, ka geupeugah proyek bak meuh aneuk geuh. Di gampông nyoe hana, di gampông nyoe ré. Aneuk jaroe lôn di gampông jih. Ya. Na nyang takat 50 manyam. 50 manyam teungku aneuk muda nyan ka keumah. Hai, ho aneuk muda ka 50 manyam, ék ka ék aneuk muda. Ha, ék ta ék, padub si ka ék ka. Oh mai 15 manyam, neubi aneuk droe mak 15 manyam. Ci tunyok jaroe malam nyoe Pak Geuchik tuléh nyang geubi 15 manyam, ci tunyok jaroe. Dara barô that jai reukeu pak. Ha, linto that jai pak. Hana payah meukawen ngon gampông, gampông droe ka jeuet inoe. Ngon silap Jepang ka jeuet ju. Ha, silap Jepang ka beres. Ka nyoe Pak Geuchik? Silap Jepang ka beres, nyang syarat sagai. Tapi linto takalon. Nyan. Bila linto göt teungku, aneuk-aneuk meurasa mulia. Contoh aneuk muda kalon. Bila tanyoe lakoe göt, peurumoh göt, lahé aneuk akan mulia. Contoh. Na sidroe bak watée nyan namanya Tasabit. Tasabit nyoe ureuëng nyang taat keupada Allah. Óh na tingkatan taat, bak saboh uroe Tasabit nyoe ijak bak binéh lu. Tiba-tiba na dikalon saboh boh apel. Ha, dikalon boh apel. Bak watée dikalon boh apel nyan, ilée lam krueng. Rab, ilée lam krueng. Icok boh apel nyan lé Tasabit. Bak watée ka dicok dikheun, boh apel nyoe na bak. Nyoe hana bak, hana boh. Berarti lé na boh, na bak, na po ureuëng pula. Alah, meuwatée lewat. Geucok lé Tasabit nyan. Geukab di ôk. Ha, meunoe cara kab. Rab geukab. Ka geukab di ôk. Bak watée ka geupajoh, teuingat geuh. Ya Allah, peue lôn kab boh apel nyoe, seudangkan boh apel nyoe na po. Bak watée nyan geujak kalon teungku nyang meutuwah pat posisi bak apel nyan. Geuikuti lam krueng, geuikuti lam krueng, geuikuti lam krueng. Geujak krueng blaih noe, geujak krueng blaih déh, geujak krueng blaih déh, geukalon teuk na sibak bak kayée. Bak apel cukôp lagak, cabeueng keunan lam ie. Rupanya cabeueng nyan na boh apel Teungku cukôp mirah-mirah. Bak watée nyan teuh geukheun, "Ya Allah, rupanya nyoe pat bak apel nyoe na ureuëng pula." Tiba-tiba geujak seutôt ureuëng nyang pula bak apel nyan. Geutamong geuseutôt lam lampôh, rupanya na ureuëng teungoh sék naleueng. Bak watée ka teungoh geusék naleueng geutanyong bak ureuëng nyan, "Assalamualaikum, Pak Wa." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe bak apel nyan, nyoe bak apel droeneuh?" Geuthon siat. "Lôn tanyong sigoe teuk nyan nyoe bak apel droeneuh?" Hana geujaweueb. "Hai, neupeumeu'ah keudeh boh apel nyang lôn cok saboh nyan?" Hana meu'ah. "Neupeumeu'ah keudeh?" Hana meu'ah. "Neupeumeu'ah keudeh?" Hana meu'ah. Geutanyong sigoe teuk, "Neupeumeu'ah keudeh saboh boh apel nyan?" Hana meu'ah. "Peue ka lakée meu'ah bakée kon na takée?" Alah lempap. Hék geulakée meu'ah, rupanya ka kon ata gobnyan. Soe po boh apel nyoe? Boh apel nyoe na po, pat po, pat lampôh blah deh. Nyoe meunan meunoe, tamé lôn siat, jak seutôt teuh po bak apel nyan. Geupakat teuk, bék ilée hai. Uroe nyoe taduek ulée siat, tabincang-bincang, tana ie kupi nyang pat nyoe. Oke, tacok ie kupi Teungku geuploh, lheueh geuploh, tajieb ie lé siat dua. Ka geujieb lé Sabit, lé geujieb lé Teungku nyan. Alhamdulillah, mangat ie kupi, robusta barang. Ka geupeugah teuk, kiban cara. Nyang kheueh bunoe lôn watée lôn teubiet lam rumoh bunoe na lôn kalon boh apel iplueng lam ie. Bak watée lôn cok cukôp hawa, cukôp deuk lôn, lôn meukab biôh. Mana ka uet? Hai barang ka takab ka ta uet laju, man mubazir. Rupanya bak lôn kab nyan teuingat lôn, sang bak apel nyoe na po. Oh, nyoe meunan meunoe, jak tajak. Ka kheueh jak keunan bak ureuëng kaya, keunan na Teungku lampôh apel Teungku that jai. Oh, po lôn, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Krak, tamong u dalam. Peue tanda pakat. Di ureuëng nyang tuha nyan geulakée idin ju, lôn ka woe buet dipat that jai. Nyoe hana abéh, poh 12 ateueh hana pat cok gaji. Ka keuh geuwoe teuk keudeh, tinggai dua geuinan geutanyong teuk. Wahai ureuëng kaya, lôn bunoe na lôn jak bak saboh danau. Rupanya na lewat boh apel. Bak watée ka lewat boh apel nyan, lôn cok boh apel nyan, lôn kab kok hawa cukôp mirah. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan peue nyoe boh apel droeneuh? Nyoe nyoe boh apel droeneuh, lôn lakée meu'ah barayeuk that, hana meu'ah. Dudoe tanyong sigoe teuk lé aneuk muda nyan, "Hai, neubi keudeh, neupeumeu'ah keudeh boh apel nyang lôn kab nyan bunoe biôh nyang lôn teumé nyan, hana meu'ah." Ingat di aneuk muda nyan Teungku, kareuna ka lheueh tanyong bak ureuëng cah lampôh bunoe kon ata gobnyan. Dudoe tanyong lé aneuk muda, "Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, peue ata droeneuh peue kon ilée?" Hai, nyan nyoe ata lôn. Hai neupeumeu'ah keudeh, hana meu'ah. Barô na meu'ah, gata meukawen ngon aneuk lôn. Ka. Tak lakée idin boh apel, ka geuyue meukawen ngon aneuk gobnyan, reuseuki rayeuk. Jeulamé boh apel. Tapi aneuk lôn buta. Ka paloe buta. Lheueh nyan aneuk lôn hana jaroe. Lheueh nyan aneuk lôn hana gaki, ka paloe. Adak ban singkira buta mantong, jeuet tamat bak jaroe watée tapeutoh ié. Nyoe jaroe tan gaki tan ka lagée boh labu bulat laju. Ka kheueh watée tapeuteubiet bak mintô, ceueng tagulée keudeh bak dapu jurô di. Ka paloe malam phon Teungku ka tapeucap jih ilée. Malam lheueh tameunikah Pak Geuchik ka tapeucap jih, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka buta. Jaroe tan gaki tan, maka payah tapeucap laju. Gata payah meukawen ngon aneuk lôn kiban siap. Bila gata siap lôn peumeu'ah boh apel nyang gata pajoh saboh bunoe. Ka kheueh bak geupike lé Sabit kareuna ureuëng toe ngon Allah, ureuëng gét akhlak. Hantom peureunah geupajoh ata hareuem, kareuna bak watée nyan teulena biôh sagai kareuna mirah. Ka kheueh lheueh nyan Teungku geukheun lé Sabit, ka kheueh nyoe meunan meunoe ka kheueh lah. Ka kheueh geupeukawen lé Sabit nyan, ara barô lam kama hana geuteubiet. Mat jaroe yah tuan ngon boh apel jeulamé. Ha, aneuk muda. Ka kheueh geupeunikah sae, ulôn peunikah aneuk ulôn tuan keu gata deungon jeulamé saboh boh apel. Ulôn terima. Mantap. Ha, hana pada nyang bak tembok. Ha, ka keudua. Lheueh acara meunikah, malam phon woe teuk Teungku Linto, bang buka pintoe, krak buka pintoe. Rah barô geukalon pat, rah barô. Rupanya rah barô lam keuleumbu. Geuhôi, Dek Sari. Geubeudôh tasabit geuduek. Nyang ban geuduek tasabit Teungku, ha, geupreh rah barô gilée, tingat geuh, rah barô buta. Lheueh nyan hana jaroe, lheueh nyan hana gaki kiban ijak. Dudoe geuhôi lom, "Dek Sari." Ban duek-duek tahe Teungku, ijak rah barô rot likot, ha. Ha, ijak rah barô rot likot, ha. Acak. Ingat di, hai. Ka peuleueh kée keudeh. Nyang kon-kon. Peuleueh, bagah, bagah. Sayang, ini istrimu. Hana peue istri lôn. Istri lôn geupeugah lé ayah buta. Istri lôn hana jaroe. Istri lôn hana gaki lagée boh labu, pakon kana jaroe mak lôn. Beutôi, coba buka matamu, sayang. Buka teuk muka bang geukalon meunoe hai. Ha? Cantik wajahnya berkilau. Kok tari that-that, tingat ih. Pakon geupeugah lé ayah rah barô lôn buta? Pakon geupeugah lé ayah rah barô lôn hana jaroe? Pakon geupeugah rah barô lôn hana gaki? Rupanya, ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak ayah. "Assalamualaikum, Ayah." "Putrana aneuk lôn, Ayah?" "Nyoe lam pulung tanyong bak droeneuh, Ayah." "Putrana, Ayah?" "Neupeugah bunoe rah barô lôn buta, Ayah. Neupeugah rah barô lôn, Ayah, hana jaroe. Neupeugah rah barô lôn, Ayah, hana gaki. Tapi, Ayah, ban lôn tamong lam kama cukôp tari rah barô lôn." "Ya Allah, Dek Sari, cukôp tari." "Aneuk, gohlom béh lôn peugah. Beukateupuléh kah hai aneuk lôn. Aneuk lôn nyoe mata jih buta lôn peugah. Aneuk lôn hantom peureunah ikalon maksiet, hantom peureunah ijak Banda Aceh jak deungoe ghosting lagée uroe nyoe. Hantom peureunah jak deungoe disko-disko nyan. Buta aneuk lôn hana ideungoe disko-disko nyan. Man ayah, aneuk lôn buta jaroe, hana jaroe aneuk lôn hantom peureunah icok-cok ata gob kon lagée tanyoe. Asai Teungku ibu-ibu PKK kon inoe nyan trok bak cupé geucok. Trok bak sikin geucok Teungku. Tapi kon ibu PKK inoe, ibu PKK bak teumpat gob nyan. Hantom peureunah icok-cok ata gob meusaboh hantom icok. Tiba ipeugah lom, aneuk lôn hana gaki, aneuk lôn nyoe hantom peureunah seupôt jak wét-wét bak jalan. Hantom peureunah irhak di ateueh Honda, Honda Gel Pro. Nyoe kon uroe nyoe Honda cit neukalon. Nyang Honda-Honda ipeubuet jom nyoe aneuk dara-dara Teungku, kon inoe gampông gob Teungku. Irhak Teungku, meucab aneuk muda seupôt poh peuet raga ipeuplueng. Oh, keudeh rot. Pamo papop keudeh lam glung mati. Cok raga peuplueng, i dalam raga Teungku eungkôt tan. Na aneuk dara duek meunoe likot Honda Abang Ferdi. Oh. Nyan Honda si aneuk muda si ka ipeugöt Honda. Ban ka ipeugöt lé Cina Teungku ipeuék iweueb. Ipeupanyang punggong. Nyan watée iduek aneuk dara meunoe ateueh. Punggong, rupanya keuneupot iboh wateuh, na keuneupot jih saboh teuk. Watée ipudeb Honda, brrr, brrr, jibi geuntot. Tapi, nyan eu tasabit Teungku bak watée nyan geutanyong. Ayah nyoe meunan neupeugah ka kheueh rupanya tari that nyan kalon aneuk muda. Bila geutanyoe akhlak gét, bila geutanyoe hantom peureunah tapajoh ata hareuem, bila geutanyoe hantom peureunah Meuseucuil biôk hantom peureunah tapajoh, insya Allah aneuk muda akan geujok ara barô singoh keu droeneuh nyang hantom peureunah icukéh lé gob. Ya, geubi deungon eu tasabit teungku ngon boh apel teungku meurumpok ara barô cukôp tadi. Coba aneuk muda, aneuk muda uroe nyoe. Bék gadôh geutanyoe teungku ngon ata peue ureueng kheun nyan. Putanan di Pak Keuchik. Chip nah. That na teuh. Nyoe chip ilée. I gampông leng chip ideh kheun, inoe putra ikheun. Chip, na keumain chip kah? Ah, nyan uroe nyoe kana na lom skater. Ah, skater, na nek inan, nek Cina. Nek Cina geupakai topi meunoe warna mirah. Ah, topi warna mirah. Sigoe bak masa nyan geukheun lé nek. Icok HP lé aneuk muda, icok HP iduek ulée singét meunoe. Nyan Pak Keuchik nyang na model singét-singét ulée, jak ju bak keudè kupi, weng bak geulinyueng ju. Batat, batat duek main chip, skater, skater. Hai. Nyan aneuk muda teungku ka iputa, na ikhém nek inan, na geujok péng 75 ribèe. Nyoe 75 ribèe lé nyoe. Nyoe 75 ribèe. Ikheun lé nek na. Cucoe, ka gusuk bak gaki nek. Beutiga geukhém nek igusuk lé aneuk muda. Geujok péng 75 ribèe. Geukheun lé nek lom beutiga ka gusuk bak punggong nek. Ya. 75 ribèe tambah 75 ribèe padub. Oh, ikheun lé nek lom ka gusuk bak gaki. Oh, jai gusuk teungku. Cok tok péng nyan. Puwoe rumoh. Na dek Sari-Sari. Oke. Bloe kacang, Pak. Bloe kacang. Nyoe abang meuleuh meu'en chip, bloe kacang. Pajoh. Pulik sama-sama inan pajoh. Ha. Nyan aneuk muda sigoe taputa chip, nyoe kon inoe beuh, kon inoe, ho, i gampông gob ideh. Inoe bèrèh-bèrèh ka lheueh peugah bunoe Teungku Imum bak lôn Pak Keuchik. Inoe hana meu'en chip, laloe peugah panggong inoe, pane meu'en chip. Ha. Sigoe puta chip nyan, ha, sigoe puta chip nyan, lagèe neuculok jaroe ngon ibu inong dah. Ha, sigoe culok, tarek u yup lagèe culok jaroe ngon ibu. Keudua, sigoe tapajoh péng chip nyan, nyan péng hareuem nyan. Bila tabloe makanan, tapuwoe u rumoh, ataupun tabloe ija, ataupun tabloe ija krong, nyan neucok lé peurumoh neurhah. Nyan péng chip nyan, nyan lagèe iek lakoe itoh lam gayông. Beudôh peurumoh, cok rhah. Iek lakoe nyang meu'en chip. Geuteurimong lé Allah ngon iek taibadah. Ngon péng chip, maka bèk meu'en lé. Nyang keulhèe, soe nyang pajoh péng chip, ata geujok lé nek Cina geukhém nyan, nyan singoh itamong tanyoe ureueng agam eunteuk malam, taéh ngon Dek Sari lam kama. Bak watèe nyan ka taéh lam kama, tanyoe seorang suami itamong manikam geutanyoe teungku ngon rahim ureueng inong, jeuet keu darah. Bak watèe ka jeuet keu darah, jeuet keu daging, jaweueb watèe lahé aneuk, peue aneuk. Aneuk chip ipeugah alah, peurumoh chip dum. Makanya tapajoh ata hareuem teungku, akan lahé peue nyang tapeugöt, akan lahé aneuk-aneuk peue nyang beukeukalan tapeubuet. Tanyoe galak meu'en chip, lahé aneuk chip. Tanyoe galak meu'en sabè, lahé aneuk sabè. Watèe geutanyoe galak ceumeucu, lahé aneuk ceumeucu. Tajam jaroe, meunan ayah, meunan mak, meunan aneuk, meunan minyeuk, meunan u, meunan minyeuk. Maka aneuk muda beugöt-göt, cok cuntoh bak tasabit. Han akan meurumpok teungku peurumoh-peurumoh nyang göt. Ka mak keumbali keupada dasar. Lheueh lé geutanyoe tabi seudeukah keu aneuëk yatim. Bak watée ka lheueh tabi seudeukah keu aneuëk yatim, lheueh nyan lé geutanyoe tapeugét komentar. Aneuëk muda nyang jak komentar bunoe, nyang moto putéh jak komentar, aneuëk miet likot. Ha, aneuëk miet likot, si kai ék ju na aneuëk miet likot, ha. Na nyang dong ikat cerobong, ikat cerobong, rom ikat cerobong. Aneuëk miet ôk kok leuga sebeng. Watée nyan ipeugah, na nyang tes mic yum lasah. Tes, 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 satu, dua. Tes, satu, dua, tes, satu, dua. Ipeugah, ipudeb moto. Jak rata jalan bacut-bacut. Kaum mak, kaum ayah yang berbahagia, kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertempat di kampung kamoe, ya, dengan penceramah tunggal Teungku Mahmudi dari Cot Murong, dengan penceramah tunggal Teungku Mahmudi dari Cot Murong. Ipudeb lagu Teungku inan. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Kaum mak, kaum ayah yang berbahagia, kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertempat di kampung kamoe dengan penceramah tunggal Teungku Mahmudi dari Cot Murong. Aneuëk muda, aneuëk miet likot inan dakwah, tanya lengon putra, dakwah, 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 pat kampung kamoe. Nyan awak komentar. Fiyahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin dan salihin. Meusapat teungoh ureuëng nyang khanduri maulid, dan ureuëng nyang peugét panggong, dan ureuëng jak komentar, dan ureuëng nyang santuni aneuëk yatim. Meusapat ureuëng.